Halo teman-teman, selamat datang. Sorry. Halo teman-teman, welcome back to my channel. So di video kali ini kita bakal main Naruto Ninja Impact. Ya, kalian download ini nih, download yang ini. Kalian download dari Aptoid. Nah, Aptoid itu downloadnya kalian lihat di YouTube aja, karena gua nggak mau basa-basi. Nanti kalian lihat di YouTube ya. Lalu kalian butuh pp nih, pp ss pp ya, yang gold, yang lain nggak tahu sih, gua yang gold. Nah, lalu kalian download ini dari sini. Saya download ini juga dari sini. Nah, so daripada basa-basi langsung ya. Kalian harus punya ini, harus. So, kita pencet Ninja Impact ya. Nah, tampilannya seperti ini. Kalian tekan play. Ini kan jelek nih tampilannya nih, sorry banget. Nah, pas kalian play, boom, tanpa skip. Saya nggak skip. Sumpah saya nggak skip. Aduh, iklan lagi. Sorry guys, iklan, kenapa ada iklan? Nah, Bandai Namco Game. Nah, ini kayak di PS2 ya. Iya sih, gue baru download gitu guys. Naruto Ultimate Ninja Heroes. Hero mode, PS CPU mode, Promotion test, Wireless mode, Naruto host, parameter power kecil. Nah, saya ini pegangnya agak sulit guys, jadi ini nge-lag. Udah gue coba tadi, nge-lag banget sumpah. Oke, jadi kayaknya gue kecil di sananya deh, suaranya deh. Kalian sorry banget ini nge-lag, sorry banget. Nah, oke, langsung ya, kita ini bisa tekan star nih, star yang ini sama X. Nah tuh permainannya itu udah gini guys. Ini CPU ini Communicator. Nah, jadi gini guys. Nah, kalau Naruto tuh gini mamang. Oke, battle setting. Kalau battle setting tuh misalnya ini Naruto ya. Nah, kalian pencet petak dan battle settingnya tak terhingga. Battle time. Oke, tak terhingga selesai. Udah guys, stop. Sorry guys, sorry. Oh iya, gue lupa. Yang berpuasa selamat menjalankan ibadah puasa ya. Oke, langsung ya. Nah, ntar ya guys, nih adik gue nih. Sorry. Nah guys, jadi kalian bisa main bertiga gitu. Ini kan ada tulisan 1. Jadi bisa tuh 2, 3. Nah, ini 3 orang. Jadi kalian bisa milih kalau nggak salah ya, gitulah. Saya baru tahu, mungkin ya, mungkin. Oke, coba gua pilih Naruto. Oh, nggak bisa rupanya. Kirain bisa. Oke, coba gua lawan si Choji. Ternyata Shino kayak Shino kuat sih. Choji aja kali ya. Di ini pun enggak sih? Lihat aja deh. Nah, ini teman-temannya ya, teman-teman. Ini di gedung Hokage nih ya. Nah, kita ini Kikyo Kestokit. Nah, itu ada tuh ya.
Naruto Presley bikin. Nah ini nge-lag guys, punya gua tuh nge-lag. Oh my god, nge-lag. Nah gitu guys permainannya ini. Kalian pasti nggak suka ya kalau nge-lag ya. Nah kayaknya sampai sini dulu ya video gua. Gua nggak mau lamain durasi. Oke. Nah oke, so jangan lupa untuk like, subscribe, and jangan lupa berlangganan di channel ini ya. Share ke teman-teman kalian ya. Saya hanya ingin menjadi YouTuber ya. Saya nggak ingin mengganggu apa bermaksud aneh-aneh ya. So ya, bye bye.